I le auli. Au te matau leu ai I umautou. O le au tu stala. E le ia se kuskala o fasa. E ia fo I le kui kere angi mea. Awa sa tele ia so ia o tono le malo. E fa kumo e ko ngustapa. Ia aleo te vetu le uman tau fi o mai tu fi tilo ma e atia. E le mo hoelo fi tilo atu ia te o tau. Mo fa pe atu ia. Sumaya. Ia o ko pe ia o ke le o ko ele ngi wa makai. O le a mata me o tau. Ene mata upo fo e tau te fia talano mai ai ele matou lava vaenga foi fai. O te toi whamanatu atu o na o mai nei a e o a il to tele o foi pulo le malo ele mamlama il matou tute. O le role o le opposition po le tute le o le tuangai. Silingia le malo e la to fai. Ia, e avel fa malo melile. E mako kere ku fo le malo ngi me fa le ton. E tau foi on ave le matou tua lalo me le whautuanga. Wa a whale tonu le tunu le nei. E whale tonu uma I a tato uma. Ma matou whanau. Le tulanga lana. E whale uma le whamanatu e matou. O le palemia manan kapeneta mal malo atoa. O lato o una le tunu. Ma ia whaonga tau e tula fono. E le isona pasi al palmene tula fono na. Pasi tula fono ia whaton ton tawai. Ia whaiunga whai al malo. Ia puipuia le saulotonga o tangata. O tute foi lana na whamsinonga. Whatino la tu tute le amitonu. Whamsinonga ile amitonu. La tunga ruenga foi whawinga ina o tula fono. E le mawhai o nā toa le la tu whamsinonga. Ta le whai mawhai kau. Whai kau ia whatala noa ngā le palemene. Na pasi ele tula fono ma le tula fono. Wa le atoanga o le whawinga ina o le whina ngalo o le palemene. O le tutino le la tu te pasia tula fono lima taita ina I whamsinonga. Whai tau ma koe whai kau. Ia tula fono e pasia mai le palemene. Ina I mawhai ai o na whai la tu I unga. Whawai le amir tonu e tula fono. Na pasia mai le palemene. Te mila nele ua atol e li whape ua atol li le palemene na ngai whikung foa ia e te toe. A umalo le ia le whenga parota le toe ona whapelo le ua atol palemene. Ua atoa pūwhangota lona winga ua atoa usu le fono al palemene. Kai milingei, pal fasi palemene le ia. Ele se palemene a kokoa, ma se fasi palemene. Ono le fatali ia le fitu na foa I tu malo. Na fata ape mai al palemene e le I koe ngofo ia. Se mewing esen na le ua kula mai le tunu nei. Ia mai le o nianga al matou. Ele o nianga matou le ia ua o tupu en mele mai le uma le matou fa malulu I tu malo ni fitu. Tu langa ia ua ia il tatou tunu. O le tawala na le matou sao. E ni manatu o nisi. Fai mai, aua matou te whaavivesi ale atunu. Lono winga avel matou lango lango.
e ka pongi o makongo ku se kulo e le ai na e se le a fo fa ngai al matulang lango e ave le tulanga fa ngai lo no winga a wone matu tu fa won malo a fai mako ke va ya ko yengi me fa le kon a wone tu fa wa ave matu fa twa a wa a fa ina le tunu ne a fa ina mai tato uma a ia manino le o to le auto stala tulanga na causa so ese o ko man mele a machalo observa ele mele o le atangia mai o ko fa au ko fa au kele o nga ko ngwa le ko biel ko muspepa tele no to singa ele o avela me ton le me mon mo sina fa te tainga le nga ilo le ya le tunu ma kele le pepa le global la to tu overlafe mai overlafe fa na wi sa I a le mai a no fo ma tu si se fengu mela nga ko se lau o le makua pe pelo le mea na e la to me mo me ya nga le akiri la wi lo I tangata le ngata o tangata ne tangata I fa fo sa pasiane e nga me pe pelo ai fa ko ngi mus pepa e ka ke lo ve mus pepa la wi lo ke lo po fa fia ka fa sa al mela le e le sa fa tangata le malaya a to e fa se lo pepa a ole tulanga na ta o tato pelo inga langa te le lo to tu ai la tu o la ko fo ile a ta fa yo ave male sao ave male tonu ia fa momo ile si meli fo I tato fa au tele malo e fa au tele mai fo ia mato ave sao a fa ia fa mtalanga ia o mena tu me matu tala no atwai almena le yai ona alo tu lo fa mtalanga ona fa salauga ia fa fonga mai tanga o lo sa o fa mkalanga mai ata nei lo mele o le vatu ko ngofo ma kipi ese le kelo mea a mena tip onno le ato to ai lo to talanga na vatu a tau tele lo to tua e le tunu le ngal menga le voi bo so la tu pa fala le tulanga la na fa yo le fa va no lu te e tatu tala no ai e tau ya ta o tunga ma fo na ona o to le e fa la wi lo atu fa fo o le tunu ia matatu mai nei ma fo fa o le nei fo I vai nga fa fai o le vai nga o leva o na tu malo mai ke le fo I longa I loa o me taun fai ia o le amtanga le na o le tatou tala noanga e te mili nei le fato o man fai le to finga le aso nafi o le kalaka fou le o man fai le to finga e le fonftalai ia le fo o man fa salalau ia le aso e fai ai le finga palota le lanto e teu ona ia isi tamai fa le tonu le nei fa salonga mo o le aso o le finga palota e tonu le fa vai aso le aso sululua o novema a te la fa to ai loai muli e le komsina e nai tulanga na taun to e tuna iai ia e to fa popole si lo vai aso lo no vinga la stonu le o to la sulu fulono o novema al fa ponga yo melia le nga ma oti a vai ngal tu la fonno ya fo e fascino e mo meo
whenga palota ae ua whangafua o lato no whanga, o lato no whoa on o se whai unga ua tuina mai e le whamisinonga e tu sai mamolianga sa whai. Ia, aie fo isi no whoa ua whangafua, lona winga ua wanoa, ia ono isi mafuanga, pe o tulanga fo i whamawai, se fo i la ia e vaengal tu la whono e a fiai la tauia, wal mea masani, ele se teime tupu fatasi me whapea. Anu la en whasalonga le na watu mua, alona winga e lua whenga palota e whai. E se whenga palota ale vaenga lea na wha muta e wha masino. Iang koe e fo ngisi masinga e whai e whenga paloka. Ala kou iang wha mawai. Ono mena o mea ese le whai ona paru whatasia i lalo tu la whono. Le la ua to fa popei lua vai aso. Ina i mwhai o na whatino mai mea lua ia. Ile palota e tasi. Ia mea wha pena tupe a te mie. Bise fo ili vai. O la langi ngai ka ko ke ia. Ile wha pea ia le te mie. E misi ili vai. Ia le la ua to wha sao mai e lo se me fo ila te leni upulina mea, o mea masan tupul me siri. Le uto sangatonu le tulanga. O le atasi alwhenga palota. Le lau te tua i le solufu rono. Ia ma ule leifo i le lavai le tapenanga i le ngata e matou sui. A o sui fo i o le vaenga lo tumalo. O tumalo umaia e whaenei whenga palota. Ia i tu malo sa tu mai ia i le chapipi. Fa malu hoi, fa maise foi, e nai sui na tu le mai. Ia le ai o mai ne. E le i fa tautoi, sa tauan fa tautoi. Ia i le mo foi la tu tau. E kawang fai kokong. Ia si tangata ngadue e le kongi. O le foi la sa fai la konga luenga fa fai puri. E pe foi o mato. Ia la avangaila si vaenga le ia. O lea e le kongi ma mako o ma whakauko a lea le kongi. O ni winga pa a te le ia. E le kaunga riali se malo e a mio tonu. Se malo e mamao le lo fa tino i lungo tu la fono. Wa mea ia o tutongi. O le au whainga runga al malo. E le ni mata upu e la mai fo e le kapeneta. Mka puanga e kai pifo i o tau le whainga runga al malo. Malo vai aso e loku il whaltupe lau. Mka oko mai e lau tongi whaia le whainga runga. Le la mai o kapenga kai e ka ofi ia tongi o matou. E o ai ake. O se mea makua pa a kiri le mea. Mai e lo o tausi. E a fo le a mau se nganga le tua tu e le nganga pa ia. Ia ile ta il malo malato umale e fa ingole la to vai ngal swafa ma malu le tua. Se kau a mio fa le kuai. E fa vai le lofa. E le esiol me ho le tala noa ele le ngole la to vai ngam fa tau. Ka kalango e fa mao. Ma le lofa tu no le tua. Ai fa kingo nga yo ingal mo me le ingo inga. Ma winga i pa ele kau nga i se ka yo se malo masana ka penet. Ia, ale ala yo mengi. Ia ale ai ele mo wan to. Ana mo menit to mangu fa se kako ki. Ia, mri ole ale foi la se mastuti. E fa ia. O ka buku masang ia.
ia o le fa'asilasilaga lenā le fou ma matou tapenapena matou na e matou sui ia ma le matou talosaga fo'i tumālo le itapipi manatua mai le mea lenā outou o sui a lenei vaega a le sila vaega lea le vaega lea lea na sasa iā te outou i le muamua o le fa'atautoaina outou sui lea manaia outou ia ma le milioga legei ea fo'i o le ilopo o le ale kongo lea faimefe maiga o le akufa o le fa'asoa le mea i lea koe femai le'i faia e latou sena mea a o le lopo o leo ia gasau o leo uma o kama leo king pelo o leo uma o king pelo ia ga fa'asau ai ia le ia e fa'ai'ua i le mea masani sa moa e fa'amasino mai ia lea lau fa'amasino ia Samoa a le o vai mai le maku ke li faia koe sanga mea ia le la le natia le lusa la wafe le fa mai ave alonga winga o ke le lo voi pole aki ki e mai e lunga il fa nga palota le ia nga mea ia ale atati e fa pena o lo ko iki alu le kula o kala ngako inko fisili pele si malo e fo lai ka wa ka mo sai ka wa ka pa wa le mea o so mai lo skepu mo wa ia skepu e fai mea a maka maria pa penga a lo woso mai al skepu mo e ka ngol skepu sfuru fa la le pe ia tangia mai e na se fenga malo pul ia po o e vo o le minska ke o fari i lo fia malos i le va pela e ka ngai so wa ka mai a ka ngai lo vai ale tulanga la na ina ua fa sala mai vo ngi kus e fo le lotto ala le me ala ngai fo ngai me ai fa vai lunga o lo fa kaunga fo le lo fa mo senge e i was fu senge le fa ka va ngai me ale me le fia pule e tawana mana tu auto au na o tu te fa nga se le pule le tu la na le auso na me ase i vai le ano o me kui no fa sau te fa casa tv tu ma me e fa ri fa o le kui o nga me o mato fa se na mato fa fa to no fa pena a mato tu mano langa ka o ke le mo fa ri no ta a ta ofi le fa le besi e la tu e ke la lo e mena ana ri le lo tala fola na ta o te le ai me e fai pulenga maluari fai pule so nga malo si lo le sau fa lo le manga o se akali po se finge po se sia un po fa fo ia li lo le nu e fa ele venga il la to ai ngale samone ngale ai le fa nga ngal belga ka fefe ile mawa o le ingo i o kula mai ia si upo va pe si wala mana ista mana lua o telefon e man to le o le ai ai nga male nu yo
po au kilangi po melpone la faula ia ainga enga menga nga ku puava la wi fole si lo makua sole au kau kala kiki ya malesto ina vai nga au kau kala kiki ko yo so menga i leo yeso mkakai nala ya na tata mat tu ainga abi ele upu ya ila to ya taua ia le fataua tatu ali mfai pule no le amioleanga le kula mai ka fiofia ia winga ia pa a tula mai e fioanga oi nisi foi elo fana uma te kasi ale vave onga ka fia nga le vesi o le nu ia ma kula mai ai le una ngio pule nga maluali fai pule la vave kele nga pa ia ri fai pule mena le kwa mawa le nei nga nu sa mo lo pule tato o le nga nu e fa tumu matai e la to te tafiofia ma ia le tulanga vo le o le pui nga sa le mu ma to file mu o fianga ai mai se o le ola tala le fa no lango tala le pule nga matwa li fai pule tala le vo i launga ina e fai se au io tutel na fai se au o le launga o fionga le tua ia li fai pule o le launga ina o ngai kel kongunga ai la sa o fionga le ya al taliatu la e se si se sau kusapo le moko sau pea e le ko mau e al taimi e o to te pole e mo lo le un kel fonga ya le ma fa le marie le ma fa wa ya ngana ngimeo al mana ya yo foi o me fo yang foi el vai ngala pa wal me fo makangale ngala ku fe o le ku fa ku pe vo le a sai la lo tu la fo o le se fio nga al ko su li ma fe sem ko ki ngai me ko o ele nga ka no fai la fo ngu ko ave ke ku si ngu kai kasi ka ya vo e mo kwa ma wa ngai me ya nga le fo e ka fi ma talo le o mai le ma fo le fa mangalo ya la to fai mali lo ya me se ya la ma fo le me mo ya la ku ko ka si pizza si le ngai kalo alo ke fong ma le lo i me la ku ko ka si pizza si ya la si la winga le mel ku ko ka e ku ku wa pizza si la ku vai lo ya ai ni si al fa ko singa me mo ya fa ko singa ola mai ka mai singa e fai la ya pa lo ka mai mo le cha pipi e le ai ma se nga me nga fai ya e le me mo e le pa lo ka mai ki ka ko sa mai ya e
le sitina tala voa so ruana pepe pe se masang so la me se tango mai so tempulat ya mai lo kangaku apo mai le silo lim kam kau apo mai le sia posat okay lo ko fa pe wala se kinga ale unga so solo mai kiu mia el facilitato mal falalo il tinale na salfa mel mole ella ya vo yo o me afale ya e tati ele o tati yo lima ya sale skinga foi maca aí eu va pe ya skinga o fio e su ese e to sitamba le ta fo ale fo ka mo ka yo le chapi pilan ko sikama le tong ya ole tulanga la na o tangata i le loto ele ya me se me va pen ala va pe fa va porque kiani como ya va ai pepe ya ruam salo ka ko mas ai sa wati na ma mai lan fanau e vai mais kama ele sinda esele le lua leo ke ai le lua tau sanga ai le tau sanga ai le fa tau sanga ai le lima tau sanga ai le ngo kau sanga ai ki o male lu mo ai la ma se sio la ko e palo se la tanga te le anga ma fo fa o ke le lua po se si fo le vanga le al fast le anga o mai se wa solo e awa ala muang ya o lo ka lo observa al ko se la wa tanga tala ale mo mo va ya ala muang ve malo observa ya talo file ne newspaper ya ale talia tuna ese si tama ana man elan wa me ne ele fono ale el ko tu levang ma ko fi fo ko pa wanga ka lo ka ko nga ko le fon kala era la ma to te fatalia e le fon talai awa o le fa punga e lima ya komiti malue e se sina ka ma komiti ad hoc committees kofi fa kope ya elen komiti la tu mau a komiki a ku mau nga lua mo le lima tau sanga ato ya fo ele at least 7 lona winga emma fai on for emma fai on to fa pop e fa pungana e ya emma fai on to fa popo ya emma to vela fa popo e tawan odd number e le tawan to sa fai numela e tona se fai numela si ona le tulanga voi le te ule fai fa se palota wa aku solo ule fai nga fai se fai unga a tawara na ese numela voi le si ole tulanga la na ole wa tauna ngalue amatanga lue le el committee ya tonu ole fatali
ia le fonftalais tula fa pena wa kus kokoro makosuia le ni komiti on nalte tolu le au mai alonga winga la ko fala ko ois ala sau ka iklua ka koru ia komikais ele mbai foi lana nga lue se fon ma iluma nga lue nga parliament pe a fongo umal ka mikas wa a fongo umal ka mikas ele mbai no se fono al nga ka le koru an komiki nga lu i o ile si komiti ia nga le ai le a koile ngumela ka ngo so fongo la nga mene fontanga ele numela tau ona ausia ava pe ko fiku ko miki kaun ko fa ia sui fa ko am fa se fongo ele foi la sei unga fa fa alonga winga a fongo kwala ko miki le akwa le se fongo ko miki le akwa le se fongo male anga ia iluma ia ngal fon el parlement a fongo nge ka wo keli ka penga i poki au mai i le parlement ia sila fia fai pule ma ka upu ia fale tonu fale konga le malo au suana el fono na launga i lea ia po tulanga fo au mai o lai le ia au suana el fono ia fa fe kaya kule ma kun fa malo ngā ruanga le ia le malo o lo fai kasi le so i mo le malo o li potia komiti ta o tua e wa en vengo pi o le siminska a ele o ilo el cabinet e me faya nga kenkengi le minska me fa ulunga vai me ke mga o ia awangi ilo el cabinet ia na ho ele ia le melo ke mga fe fa ko mo lo kumalo ia fai lo e mankuala e fi wifi ai lo ai sa la vo ya ka kulo se me va pena o fucking o ele fucking o nga o le urun ka ga e lo pe au fi se cousa fulu fa sa fulu tanga te fai ya fucking o se me valea vo yo nga ka e ko fa tanga mare ngot e lo ka ngo lo ko lua ka ngo la fa nga ya ku lo ka me ki lo e ke fi wala e avo i kongo el malo e ke fi wa nga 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 umbe e loa la nga e ke le fai e fa ki ngo ma fo fonga a ye la nga ma fo fonga le la e ke le fai le fa ki ngo e ke fa kongo ka ka le fai al fa ka nga le ska nga e ke fa kongo la fa kongo siri le fa su mai ake e mankua la pi o lo le minska pi o lo vo male mal fa konse o ia fa ele il bella ia la kan fo ia fa ka ia fa kongo ku lo ele ia le pule lua la vo ila lo le pule lua pi o ia vo ia pi me kongo nga la vele se fa konse ale alu e malanga i fa whatever ko salo po fiku nge ko sa ale alu e malanga i fafo ku sa o al malanga ai ngofu fa kongu le si yang ofisa kango e sokai ya fa pio pio ngaru la malanga ya wonge o sa ya ke le elo ala ngi mo ya fa ilo e li le ya o solo el valele anu ai ngofu le li le malongo el pisasi o ki kusia ko ka o ki ha ke o le me pi o le ale avo al pulsini le fai e foi mai o ya wa ilo al pisasi melana nga avo e un kupu mo me va pe e ke le me va pe mo yo avo el fa consili fa keke e me va pe wa yo o mai lo se me va pe al capenata ka sia le un al capenata fai su suema
malolo se fa susu ya manguala e se mawa susu ngam susu ngaya fai ele avo ele a lo si del malo o la fucking o le leia e ki o ke o le lo ya si del malo alan meleng fa malo lo o le ika o le pal bien marca penga ka il fucking o ngong ki o ke ai ko ki ki ala vela vea e meleng fa il fa ko nga vo ile le anga makamai ai me umai aku lang na isa sangalan nga mea al mela nang fa ke ai le lo si o le makwa ke le se o fa yung ya ai ni si mka la ya la ngo ko me o le ko fa si le pa le mi mo loai e se o me fa pe ma ko fo fo ai ale ma ki le ko ma ko lo me le kar fe ngai ya vai por le la le fa un fa la le fa un fa e ka kaunga i kilo po le akongu le mea fai. O le ala le mea fai. O le makua le aio se whawai. Ma fai e whakongunga lea. Pe a fua e whasara launga pikusiri o ngā maka ngā. Ia ngā fai e le. E la fo le fastef i o i le. Whai oso mai i le. I le e whakasati vitu. Ma whasara launga ia ngā whasara launga i. Fo ia King Pelo. Le wako ki ngā ika ia mai ongi whasara launga ua makua ki li leanga. A whasara a kufua mea ia. Ki li lopo angi mea. Ngā whi, o le makua maka ngā ia whakongo ngā whi. E aka ngi ai le whakawa. E aka ngi ai ma le vai o le kangaka ngā whai whakongo ngā whai kusine. Ko kere fa msingo nga ufai I me fa pea. Me la nga fa keke I ai le mo me o le regulator il fai o se fai unga fa van valea. Ai avaku I mo fa msingo nga ko me fa. La nga ka u kele me le sa tonga le ya. Ya ka u nga fa sala la wai la ko o la to fina nga. O le angi. Angi me maku ya fa vai. E maku ale ma se me maku ya o ya. Ya tulanga na le ango fa le kaka ma me yang ma fai ele vai na le sau e fa ka sa TV tu al waku fa sa longa o mo kwa si la ma le anga me anga fa le ma ke po e o manga le tulanga la na ma la lo fa vai le ai ma se me ka fia e trat fa ali so loko la ko fina te vanga se me wa wa maku ya la lo o le fa le anka me la ngai ave o famsilonga fa mai e fa yo kasia le me va pena kupu lo ke ma ko contempt of God yang fa le ngai ko fina fa ka o ko mai lo le ya ka yala o me fa pe le ka u nga fa sala lo ko nga fa sala lo mai nga fa le ngai ko fina o le pare mia o mo ko fa shoka le nga fa upo e fa masinonga e sidi aku o nga maku ya tanga fa shokia ka u le leo le skaka mai lo ka fa shokia tanga ma le se lo la wa yo la fu ka le o fa le ngai upo aku sa woki onga I mo me upo e kau fa le ngai ia le sa varia ku kilo foi e kanga ka pa o le ri foi la fa mai ai mai
Ale tulangan ngai fai keke kere yen me le fai ngata. Ang embe ele ngi fai ngata ka yem. Kara ngo le kali e. Ya, le kali e. Pe o show. Al va be mo fiare to to pe. La ki ala faita watu fa fast. Eva Susene. E masalau e mafe e mal million. Ola la le ango ngambe. E ale la faita watu. Al faita nga fa fast fa pi fa mori nga fu avo ele. E fa la ule be malolo. E ko la ku le be malolo. Al mato faita. Million fixo la wafe. Eva Susene. Yo silwa. O e mal mlam siori, kali siori I le wo mal. Alonga winga la kali nga siori I wo mal mlam. Le la e a foi a veilo le warning. Awang e ko fa yang me fa pe. O so le kwa maka nga kene ngi. Ya la ko kasi am ko se ma pe fa pe. E lo ku si lunga ka ngo sangi le me ya. Ya la me fa. Al me vela nga. Awang i me la kilo me fo e le palmi. A fa la le so pol palmi. La mo le wa io fo e me palmi. Kasi nga me fa il palmi. Fa kongo mi scapa fa iskere fa. Ai ale fa kongo. Era foi bo io e mai. La na le yo nga e alo lo fa mata. Awa e le upo le. E Camilo ale pak. O le fa sa mol pak. E Camilo ale pak. Kasiar que se fai un foi lo nga. O que se ai. Que se palmia. Longa winga lo ngambe. E Camilo fa kionga o mawa. Po ai le mafuai. E fe aloi e kasiar le me fa ia. O que se palmia fa nga e fa kionga o ia mafuai. Longa winga. A fainga fai sesi o langa vai. Ai le sanga up. Le la ua ngingi whaka se koe a mai. E le mwhai langa ngofo le pale mien whape mai. E le o hao. O le li le la. E le ai e le. O le me whai kaka o sauloa I am responsible. O a ulava me whai ala umiska o a ulava lea. Ia. O mea ngai ngō mo meo principles. For el tangata a person with principle that leads a country must take ultimate responsibility. Yeah. Ona mato. E mato mfaya on sa. Ma avele me voi le a voi le apoli mai alalo. E mato stalo ele tu ali lingi mai le on sa. Ma le loto le le. E nga tele le e le fea. Nga mako I la mutanga. Nga ko fale kongwal ka kawai lo au ka. E lo sa au ka la foi le ki ka le luen fa. E la o matu manatu. Sui la lava. Matu tolo la. Yo ngi ala fa il kolkolo. O kwa ma o si ma ko ku vai il kolkolo. E ese si Siri. Huh?
a fai ma ere yo mai mato to ma ko kiri lo fo yo tu lang la lai ko ngole paket ala ngal e me ko es ko es la fonga ko es el nupifa ia pe ko es ai mangisi me ere malo el malo le so skula fonga sorry al le kula fonga sorry e pe ia se me mama vo le ala to mo sino fate tainga ia ole te lai chai ia fengi me ke o kula fonga o kwa soria ia is shit. Is the HRPP confident that you will claim those 7 seats in the What? Is your party confident that you will claim those 7 seats in the by-elections? Yeah, for you people. Matapuna na le tua tofinga mai le tua. Matou fatu tua la e faia le tua tali le yoname. Ja. O lea na o maua Papio le wo tala le malanga e sau nei. Mai Australia au ke le loa po le ale malanga fa pemlesi malanga e sau tai au. Australia kai me nge waru lunga le afia o tato o le siama pipisi fo le tauta. Kwa pipisi ya. Ai mesara New South Wales. O kilangi fo ia waru lunga. Ai piko ila vea tato tangata. Ia taui. Ole karanga ko kele o mamlama polan mele o tupu. Ole fo e tatu tangata ia le o fai ona tape o e maito tape o mai cancer e nga fatia tino makamaki le lai le o mai e le fa mo ia le la fo le vai la au fa ko ku ia ko o vanga mo muanga e fio tangata o matu tele pe a fai a sao mai nisi kai mira nge yo ai o kilangi kwa mawa e al mele o ia ai a fia tatu tangata ya kaula pe se tulanga sa tau na fatau e fie me male malo pe ola di lifa kele wa o e fai e finga o la fai business si forten malo ya e ka ku karsi e one i sao mai wa sao mai lole mko afenga ka fi pe melo tu fiti ongo wingangi o ka ko a mai lo fa ka skasi ai nga fanau e mo mwala fe ka mai so to e matangata mai matutua ya lela e pe ia la utau falonga tunina e le o sitala le leila le som kaya awa le ka ngu mai le ia le va nane o te le lola po o le atonu se whainga o whai ai ia tau na lausina fia le atonu tau foi fo mai o ai o foi fo mai malatou ia tu o lea pito i le matia la te wala kako kalo ile li awane i sao mai ai se tangata o le vel tauta wa sao mai lo ia o la mtanga na wa fenkakele o nga kafiofi e o foi tono o mene wa lera to tere tangata e no foi tono o ten mano fengo fia ia o pisia ke minge ia fai o turanga lea e o kaun koe fio ai kako kama me o me kari fonga
le silea lu tau mo tato mele ele fai mato fai ele fai mato fai sei unga il kaimir ngai al kaimir ngai el kwa pisira wa ya a fai le halu lunga ke le fave o New Zealand e tau foi un tato fai te el taliatuna ai karsia ia na lo ien fam talanga mafuaina fai mele a fai e fa vai lunga o se una inga mai o fai business e o inala te matua fai wa meana mna o ia mlato e ngalo ia lato a o mai le fa mai le siriaku o ngaleanga le mela o ia la ko business ma mai tanga te fai ngalo feoki on kango lole ila nga ia mamao le vai me fa pene ya eso sí sí e le fainga Samoa o Samoa ia ele se ma ele mai ala le menanga e o mai ka ka ngisila nga mai lo le o sa o lo me o ya la nga ngisila la sa o o ka ko via ele se mai o ka ko wa nga yo nga ye fa yo pui pui e a ngisi me ya le ele ya se ma fo nga po ma fo nga le lotto o ma to ale nga ma ingo ele vai mai o mato mata a fai ele se kula fongo e ka o fia le fatau to ingo mato ai ngofo ama soli le kula fongo no nga ele se me ko ka fia a vai foi o le mata wina tape o le si o la tou ia mkwa ka ko pelo e kongo le o le palmene ia la si me ko ka wo kwa ko ngami ili ko ke ses ili ko ke tu la fono le tu ili ko ke fo se fai fiao o le mesili le wo ma wo le menga ma o ia ele ko ele ko ke ale mer per ale o mang fo la fa longo e ka le ma to te li fai se me va pena ale me piko serio nga aka al fa se silanga sale a ulo le sto no fo ai fai le su le mo fo sale e se vai lai anga fa lo ai le ko inga le se no fo sale ala ngo fo sale o ka ko ya ka wo ya sale wo o mai le fai pule o vo yo e el kamo kwa e mo ya ke ai la ko sui ona la hotel ton le se no fo sale ala malo aki ale ngo fo sale e la vole ko ngo fo sale ala wa sa fa ye kwa se foi le ka ko ngo fio tangata o le foi i tu malo ai se foi le malo si o king pelo e fatel tonuina tangata ise pelo ai masala le milion ale o tal tonu ai ko ke kia to telo le tunu ato o ko ka ko mo mo ko pele ya king pelo ka ki e fa pe
se ka ngaka piko sili o pe pelo, king pelo ala ka. Ya. Ela ei o lo fiso lo le. O ke manga o e fai ke singa. Ka manga o e fai. E pawal me o ke manga o e fai. Ia vatu fafo. Langa o le leo fia mea ngāri fafo. O ke mga ala ia saus fasala lau. Ngāri fafo. E le fa pe nā ta i o sama. E leanga o le ka ua. Wa fia umai aka i kai. Kai o kalesia. Kai o le alama le fala mo tonga. E fa pera pe o. E a fia i leo le malo. Lo inga fa pera kai o le aku. E a fia lo i le kula fonga lula ko o kuri lumo. O fa bisingo. Se ora mkwa maoa e o le ngi me fa valvalea. Kiri fise me fa valvalea fa pera. Ai pawala le mea leo ke mga oia. Ia solo ia ese le makangale mai lunga o kai uma samo. Ai le sala. Kiri mga fise sala. Ai pawala mea ke mga oia. Ia sau se fai unga. E se sere o ngā rulola e anu whasala launga o wha maungia au ke le i alu o wha maungia pe pelo o le ka mai kai parimia e langa whasala launga leanga sau o le makua malos ma sau le koe sau le si po e ei fo i mato wha maungia e a kankai ke la lauanga po ia ngā a tangata ia ngā wha maungia lawang ai mai sia de upu whapea ona o whatonuina hoi lea ma whai pule o le mato vaenga le moria e o a ingo o li whamsingo o ke mga e le lava le whai ali poki leo leo whai mai le whamani e le lava o ke mga ia alu luma ia ave ese ia le makanga awa ia wafia uma ia pare mia uma sama le fionga ia fia mem kafa le fionga ia kapuka msese le lo filfa le fionga ia kapuka msese efi o vai o kofilau ma ava pe o fai se me va pe longa winga pe foringa mai o wingai o pare mio sama la la nga ka o ke le ya ia solo ia ese ku inga le ai o te mana e sawa ki tonu ra msino le me manga ia i le me e le ko ke le va msino ia ka uma ia fia me po ai la fa msino ia nga fa ia le pura al menga leo ke mga e fai o ke le mga ola a fo fasala o le vo e moria o se me o morianga le Brenda mo fia me i lunga o fasala lunga vo e makalango ai i le vo i le good morning samo ia ma pe o kalango ku faleanga le ia le famasino i le tulanga vo le whakaukonga le whai la whai o le mea wafo o le mori o mga ko foi ngā o le famasino maulu e so kula fo ale la mori o pe o ka pe fa vai o faleanga le famasino o punga so kula fo e ka fara mori ma vui ma
ma sale nga fai le iunga le e la se tofsi Kakangoy aprenda ite la infodisi se identisi se function fa ya sa no aprenda su solo ya itura ite la sulima yaso ita ya tura no falongo ya falongo foi il melna pe se function al bank ANC ala pela o ia wa tele al pisi sulu lima i tula le aso le o fautua le malo ia o ke o fao pe a fai sa o le mea o ke o fai pe a fai sa o nge kawa ia prenda sa AG momoa ona si le fia she has no place ele ftaui ala ia le lo ye si del malo o le lo ia na tapa ia le pali a fai la a fo sa lo ye si ka unga i lo se la mea la fai ele kai ka le fengai a fai la o le alu fola fa pe a fai sa pe fika ngaka i foi o ke mkwao awai o la ia ile lo isi o lo isi le men ofisa a ko kai o le masfuru lo ia la e fa ko i mal pa ia mal ka pena a foi la ka pa ku ia ngiro ia fa pe fa o le la ko puero o le la me ngale ko file le ka mai ka ila ia fa su lo isi le pe se me vo le se ke fu ala nga ku mai o kirkilo e ka e se le lo ia le nga ia il malo o le fisili la o ko kongi la o ko kongi ang ko o kongi mai ko pela ko uru a wa ke nga wa ia ko pe yang o vai o alu i lalo fa konsa ya vo i ko kongi ai mare ia ma kongi sale e fa ko inga me ska ele ka pala ko fa konsi o ke ko au forni kulanga fa ma ku pel malo ia le ala a vai sa ola lo fsi io kalia o fa longo fo ia a vai sa o ke ko au ele mo me vo le lo ia a fo e mara malama i me va me le sa a me sa lo i siri momo que le lo pensava, lo queria com o fsi. Pa fai sa. Ma ka ki le ye. Ya. E se fsi. One more. Can we expect to see any changes in HRPP's campaign strategy for the by-elections? E lo mato e mato wa strategy sa ni ye man na me foi. Tu può el ma fo fo na te. Ai tu la lo ngoto. E fu ai mo o le fo yo. O le weather e il na te. Ma kwa wangi mai makangi mai sa. Yang mako nga su angele o se fa maru mau ki pulo wa e lo mai ko ngi men makani sa nga fa ki bo ba fa mari ye te ya mo le atu fa malo walu le ta ya o falu le o tom fa mo ma fa wa ma kwa vai ko taringa ko si kwa la bela fikire ko si ya man fa tu nga ta si observa se mo yeto me wo sa le fa mo wo lo ngo o te matua fa manuia ti a te ai
malele fifia pe a fai. Ai sau fo yo me coach na wong sulu kikeri wo ese. Ya o talo tele mo to